Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ji̱ Kuɔth Nhial. Ci nɛ luny yɛ kä yɛ nyɔk kɛ jɛn lesson dan ŋi̱i̱c kɔnɛ. Cɛ yɛ ner yɛn diaal guäthnikun diaal in te yɛn thi̱n. Bia kɛ mal kɛ ciöt Kua̱ran ni Yecu Kritho kɛ lat in cɛ kɔn cal thi̱n ɔ bi kɔn riet kɛ bi kɔn kɛ nyuak. Ɛn te ku kɔn recording dan ku kɔn continue kä lesson ɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Tuesday. Larɛ jɛ ɔ, Lord, who may abide in your tabernacle? Kuäär, ɛŋa tekɛ luaŋ ɔ dee cieŋ rɛy kalu kiɛ rɛy, ya kalu kiɛ rɛy luaak Kuɔth. Ɛ jɛn bi kɔn liŋ ɔni kä ram mi bi kɔn luäk kɛ ŋi̱i̱cdɛ ɛ walɛ, bia liŋ ni jɔwdɛ mandan ni David in ci kɔn luäk kɛ ni diaal in ci wä kä cɛ kɛ summarize gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan. Kä bɛ ŋu luäk kɛ kɔn kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. So kɛ gua̱th ɛmɛ bi kɔn welcome kɛ Yiëë Kuɔth bɛ kɔn bɛ luäk kɛ bi kɔn understand ɛŋa ro̱ŋɔ kɛ dee te rɛy kal Kuɔth. Thank you. Welcome, Elder. Lɔcdä tɛth a liak tekɛ Kuoth kɛ cäŋ walɛ kä mi ci kɔn copɛ. Jɛn cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy jukä. Ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ ni̱n diaal in kɔŋ piny duɔth jɔk, diɛw jɛ mi ci rɔ pal piny ci mɛn ci tuɔɔk kɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tin ci wä lɔ dɔ̱ mi ci kɛ liŋ. Bɛ ji̱ luäk ɛlɔ̱ŋ kodi ŋi̱i̱c ma bɔ lɔ dɔ̱ bi ji̱ liŋ bä te cuɔp luaac kɛ jɛ. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ mi ca nööŋ ce̱tkɛ thiec. Mi ci kɔn ɛ liŋ. Dɔ̱ŋ dee luɔc dee rɔ mal jiɛc rɛydan. Kiɛ mi cɛ kɛn luɔc rɔ mal jiɛc dee a yiɛɛc ɛlɔ̱ŋ rɛydan in tim ce̱t nɛmɔ go̱o̱ri ɣöö di jɛ luɔc. Ca lar i̱ ɛŋa dee te gua̱a̱th palä dumɔ, kiɛ ɛŋa dee te luaak dumɔ, kiɛ ɛŋa dee te nhiam dumɔ. Gua̱a̱th palä du ji̱n Kuoth. La gua̱a̱th palä Kuɔth ɛŋa dee te thi̱n ɔ. Nɛmɛ bi kɔn kuën kä jɛn diit ciökä 15. Cäŋ kuɛn kɔn bɛth kɛl mɛ kä ruaadɛ bi kɔn kuën kɛ nhiam. Ɛ jɛn nɛmɛ ca thiec ma ka̱m raar thi̱n ɔ, jɛn ɛ ŋa mi dee cieŋ rɛy luaadu lo̱o̱ Kuoth Nhial. Kɛ ŋa mi dee cieŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdu mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kɛ kui̱c mɔ, kɛn kɔn wä rɛy luɔc hädɛ, canɛ wä nhiam Kuɔth kɛ riɛ läŋ mi cɛkɛ. Lɔcɛ tɛth Kuoth puɔrä kɛ kui̱ ŋi̱i̱cdu kɛ kɔ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti dɔ̱th jɔk in tɛm in ni nöŋ cäŋ in diɛl yɛ. Luɔk ni gua̱a̱r din walɛ kööb ni ŋa̱c wee ŋa dee wä nhiam dumɔ kɛ ŋa dee wä gua̱a̱r din gɔɔy rɔɔdu. Kɛ kɔ nɛn kɛ gɔɔydu gua̱a̱r din kɛ ni gumi thil pek rɛ yɛn wut go̱o̱ri lɛ gua̱a̱r ma ciöt Yecu kuɛɛrɛ ni. Amen. Ɛn jɛn cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn jɛ riɛt in ci kɔn ɛ liŋ ni. Ɛ riɛt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ma kɔn. O, nɛmɛ lot ɛn ŋu. Nɛ itin ro̱ŋ kɛ dee wä nhiam Kuɔth. Kɛ ŋa̱a̱ni. Kɛ ŋa̱a̱ni ro̱ŋ tɔ̱ni kɛ dee wä pal nhiam Kuɔth. Kä dee cop nhiam Kuɔth. Nhiam Kuɔth kiɛ gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ tëëkɛ lɛŋ ti ŋuan mi kɔn ɛ car kɔn ɛ kɛ. Ŋäc kɔn ɛ dee kɔn define wä nhiam Kuɔth i̱ lɛŋu kiɛ la tëëkɛ ta̱a̱ mi tëëdi. Kɛl thi̱n ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th cieŋä Kuɔth ɛ gua̱a̱th mi rɛl rɔ. Kɛ nhiam jakä kɔn köpɛ kɔn car kä Kuoth ɛŋa. Kä ta̱a̱dɛ tëëdi. Kä ta̱a̱ ci ruac Kuɔth lat kɔn kɛn ta̱a̱n ci Yiëë Kuɔth in gɔaa nyuɔth kɔn ɣöö Kuothdan ɛ Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuoth mi tekɛ ciaŋ cuŋni mi thilɛ mi pɛɛr kɛ jɛ. Kä jɛn buɔ̱mdɛ leny ti diaal. Mi ci raan dee ben thieekädɛ. Raan la jek ce̱tkɛ mi ci li̱w. Kɛ raan kɛnɛ Kuoth. Gua̱ckɛn kɛ Kuoth, ɛ Kuoth cuŋni kä raan ɛ gua̱n dueeri. So mi luɔc kɛ thiec ca thiecɛ ɣöö ŋa̱t dee wee kɛn Baibol ɛ pɛl baaŋ kɛn ɛ pal kɔn. Ci dee ca kɔn luäk kɛ bɛ kɔn nyuɔth ɣöö ɛn Kuoth wä na nhiamdɛ, wä na gua̱a̱th palädɛ. Ce̱t mëë ci kɔn ŋa̱c kä ŋi̱i̱c diaal ci duɔth jɔk kɛ ɣöö mi go̱o̱r kɔn Zion go̱o̱r kɔn gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n. Ca cam dee rum kɔn Kuoth dɔ̱dɔ̱ ca rɛlikä. Tɛ̈la kɔn mal tim ɣöö dee kɔn nhiam Kuɔth. Ɣöö Kuäär Yecu yɛ li̱w kɛ kui̱dan cɛ nhial kɛnɛ piny. Ciaŋ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ kɛnɛ ciaŋ mi ci rɔ rɛl. Dɔ̱ cɛ kɛ rum kɛ lia̱a̱dɛ jɔɔc jɛ. Wä kɔn kɛ wä nhiam. Dit ciökä 15. tëëkɛ lɛ̈ɛ̈ŋ ti gɔw ti ŋuan ti cɛ la̱t kɔn. Ɛn ciök 15 kɛɛliw. Mi ti Baibol thiäk ɛmɛn yɛ ɣɔn bi jɛ kuɛn. Jɛn tëëkɛ ben thɔt kärɔ̱diɛn cikɛ ben ni piny ŋuan ciök 15 mɛ. Ciök 15, di yɛ ka̱n kä bɛth in kɛɛliɛn, in pay kɔn ɛ duŋ kuɛn nin. Ŋotdɛ. Te kɔn kɛ bɛth ni kɔ̱kiɛn ti dee kɔn kɛ kuɛn. Ɛlɔ̱ŋ bɛth rɛw cɛ wee kɛ nɛy tin thil bɛɛl. Kä lat kɛ ni cuŋ. Kä lat kɛ ni thuɔ̱k kɛ lo̱ckiɛn. Kä ca nath Kuoth kɛ lum. Kä thilɛ mi jiääk mi lat kɛ kä mäthnikiɛn. Kä ca mi jiääk lat kä ji̱ thieekädiɛn. Ba gua̱n nyuɔn dhɔl kä ba luɔth ram mi luth Kuoth Nhial. Kä ba tin ca lar dhil rɔm a cäŋ bɛ kɛ nöŋ riɛk. Kä mi ca duŋdiɛn ka̱n kɛ den, ca rep yio̱o̱ni bi thiec thi̱n. Kä ca kök bi nhɔk kɛ kui̱ ram mi gɛy. Kä nɛy tin lat kɛ ŋɔak diaal ti̱ti̱, ci luthdiɛn bi mɛ thil. Kɔn nin ciök mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ jɛn ciök in go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ liŋ. Ca kɔn lan ŋɔaani ti gɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ram ro̱ŋ kɛ dee wä nhiam Kuɔth gua̱a̱th palä. Ram ro̱ŋ kɛ dee wä nhiam Kuɔth gua̱a̱th palä Kuɔth. Mɛ nhiam kä bɛth rɛw ca lar kɛ nɛy tin ca kac ca kɛ lat. Nɛy tin thil bɛɛl tin cuŋ ciɛndiɛn lat kɛ ni cuŋ kä lat kɛ ni thuɔ̱k kɛ lo̱ckiɛn. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti cuŋ ciɛndiɛn kä ci kɛn kac ci kɛn a lat. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ca wee kɛ nɛy ti ci luɔ̱mni ci kɛn ka lät. Kä ci kɛn guiɛɛr nɛɛni kɔ̱kiɛn ci kɛn ka liŋ. Mi ji̱n wi̱i̱ kä bɛth in ŋuandiɛn ca da̱a̱k kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Ca lar nɛnɛ ba gua̱n nyuɔn dhɔl kä ba luɔth ni ram mi luth Kuoth Nhial. Ram mi tekɛ luth kɛ kuäär ni Kuoth Nhial. Luth Kuɔth ŋäc kɔn. Jɛn ca lat kä thuk ja̱a̱ŋ däŋ jɛ kɛ ɣöö luɔthɛ Kuoth kɛ puanyɛ jɛ kɛ ɣöö jɛ gua̱a̱th ŋukɛ luɔk ti cop. Palɛ jɛ ram ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar min guäl. Ram mi tekɛ luth ɛmɛ do̱do̱ wa jɛn ba jɛ luɔth, ba jɛ thiɛk. Kä kui̱c rɛwdɛ ca lar nɛnɛ nɛy tɔ̱ wa kɛ nɛy ti ba tin ca lar kɛ bi kɛn kɛ bi rɔm. Bikɛ tin ca lat kɛ do̱do̱ bi kɛn kɛ rɔm. Bi kɛn kɛ rɔm kɛn kɛ tit ɛ cäŋ bɛ kɛn nöŋ riɛk. Ca lar bi kɛn kɛ rɔm cäŋ bɛ kɛn nöŋ riɛk. Tha̱a̱ŋ guäthni rom kä tin ci Kuoth kɛ kam naath ba tit. Ɛn ɣöö bɛ raan nöŋ mi bi jɛ cuc. Ci mi la kɔn car jɛ nan kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ guäthni jɔc ɛ ciaŋ go̱r Kuoth ɛ dee kɔn cieŋ jɛ kɛn ciaŋ go̱r kɔn ɛ kiɛ go̱r puɔ̱nydan dee kɔn cieŋ jɛ. Gua̱c kɛn ilɔ. Pɛl kä mi ci Kuoth lar jiɛk kuan lar ce̱tkɛ cɛɛt lundä mi mal lan tap kä ci Kuoth lar tap jiɛk. Cɛ gɔaa kɛ tiecdu, cɛ gɔaa kɛ puɔ̱k ku gatdä kiɛ nyaadä. Bi jɛ kɛ la wä bɛc ɛlɔ̱ŋ min ci Kuoth lat. But ɛ mi gɔaa kɛ daa. Kuoth ran cieŋ bä lɔr kä ɣöö cɛ mi bia kac cɛ bi lat. Kɛ ɣöö ci Kuoth lar gɔaa ni jɛn ɣöö bi lar ni thuɔ̱k. Bɛcɛ bä kɛ tëk ram mi jɛ kɛ bi Kuoth bi kuɔ. Cuni ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ wa kɛ nɛy mi cuɔ̱ŋ nhiam Kuoth. Nɛy tin ci raan bi nhɔk bɛ mi cia thuɔ̱k i̱ bɛ lat. Nɛy tin ci raan bi nhɔk bɛ mi cia thuɔ̱k i̱ bɛ lat. Ciɛ jɛn gua̱a̱mä kärɔadɛ. Wä bɛn kɛ wä nhiam. Nɛy tin luth Kuoth. Nɛy tin thia̱k kɛ jɛ do̱do̱ kä luɔth kɛ jɛ. Nɛy tin thia̱k kɛ jɛ do̱do̱ kä luɔth kɛ jɛ. Nɛy tɔ̱ ɛ kɛn nɛy tin ca lat i̱ bi wä nhiam Kuoth. Ciɛ jɛn gua̱a̱mä kärɔadɛ. Nɛy tɔ̱ wa bikɛ dhil nɛy ti mi ca duŋ ran ka̱n kɛ den. So mi ca duɔr ka̱n kɛ kɛ wa ci kɛn duɔr bi thöp raan. So bikɛ mi di̱i̱t bi kɛn wä jek. Cikɛ duɔr bi ka̱m raan ko ba mi di̱i̱t ba wä jek thi̱n. Bi kɛn Cikɛ rep, cikɛ nɛ bi gɔ̱r, ci lɔcdiɛn bi di̱t kɛ ŋɔaani. Ci lɔcdiɛn bi di̱t kɛ ŋɔaani tin bi kɛn kɛ jek kɛnɛ i̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ, kɛn ben diaal ti luc kɛn kɔn ram min dee wä nhiam Kuɔth kiɛ dee te gua̱a̱th pala Kuɔth kiɛ dee te gua̱a̱th in te Kuoth thi̱n. Ciɛ jɛn gua̱a̱th ma kärɔadɛ kuɛ cakɛ lar bikɛ dhil ji̱ cuŋni bikɛ a nɛy ti cieŋ ce̱tkɛ bo̱o̱th palä. Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱n ŋäc kɔn ni wän. Gua̱a̱th in pal kɛ Kuoth thi̱n ɛ gua̱a̱th mi rɛl rɔɔdɛ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Panɛ rɔ nhial pɛl. Kuoth la dɛ kɛ kɛm. Kɛm mëë ca lat lɔ dɔ ca jɛ moc kɛ pek. Ti ci pek ram mi wä thi̱n. Ni mi ci raan dueer kɛ ci raan kɛ lat Kuoth. Kä ci raan riet kɛ dueer kɛ. Nyin kɛ diaal kɛ rɛl kɛ rɔɔdiɛn. Bo̱th palä min wä luaak. Ba dhil kɛ bɔ rɛl gɔɔy rɔɔdɛ. Bɛ rɔ tany kä ŋuani diaal tin dee bɛl nööŋ gua̱a̱th palä Kuɔth. So cɛ bia ram mi bi wä ɛ thil tiit. Lɛ dɔ bɛ cieŋ ala bo̱th palä mi lut min ci Kuoth ala. Bɛ te rɛy tëëk mi rɛl rɔ kɛ wä nhiam Kuɔth mi rɛl rɔ. So bɛ puth diaal tin go̱o̱r Kuoth kɛ dee kam nɛɛkɛ bɛ kulɛ kam nɛɛkɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi luth Kuoth thi̱n. Kuoth cɛ rial ikɛn ɔ la gua̱a̱th palä dee rɔ kɛnɛ in bi ri thi̱n bɔ bi gɔɔydiɛn lɔ dee bɔrɔ dhil. Bi gɔɔydiɛn lɔ dee bɔrɔ dhil. Ciɛ jɛn ɔmɔ kärɔadɛ. Wa kɛn bikɛ dhil nɛy ri wec wiɛɛc ti thil bɛl. Nɛy ti thil mɛny ce̱tkɛ lur in la thöpkɛ thil mɛny. Nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ da̱r i̱ bi mɛth kä Dit cukɛ 24 kuɛ la bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn a wä kä bɛth in bäkɛliɛn. Dit cukɛ 24 bɛth 3 a wä kä bɛth 6. Min ca lat lɔ do̱ jɛnɛ. Ca lar nɛnɛ kɛ ŋa mi dee wä wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial? Ŋa mi dee cuɔ̱ŋ rɛy luaadɛ mi rɛl gɔɔydɛ rɔm? Kɛ nɛy tin thil dueer kä bɔy lo̱ckiɛn. Nɛy tin ca luth guäc, nɛy tin ca kuth guäcni pal kä ca rɔ yac kɛ kac. Kɛ nɛy tin bi puɔth jek kä Kuoth Nhial. Kä bi Kuoth kɛnädiɛn kɛ jakä ji̱ cuŋni. Kɛn ce̱tkɛ kɛ buɔ̱n nɛɛni tin go̱o̱rkɛ nɛy tin go̱o̱rkɛ jɛ, nɛy tin go̱o̱rkɛ Kuoth jɛ. Wi̱c wi̱i̱c kä ɣöö te raan kɛ ciaŋ cuŋni ŋu lot ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Dit cioc 24 bɛth 3 kɛnɛ bɛth 6, bɛth 3 kɛ wä kä bɛth 6 cɛ ɣɔn ti kɔn la̱t ŋɔaani gua̱a̱th ɛmɛ. Ala wi̱c wi̱i̱c ɛ mi di̱i̱t kä ta̱a̱ palä Kuɔth. Ala wi̱c wi̱i̱c lɔaac. Lɔc mi thil ti kɔ̱kiɛn ti te thi̱n. Lɔc mi wunɛ mɛ lätdɛ kɛ lɔc kärɔadɛ. Lätdɛ kɛ ta̱a̱ lɔaac in tekɛ ram min pal Kuoth. Wa lɔcdɛ bɛ dhil ɛ wi̱c wi̱c nhiam Kuoth. La ɣöö cɛ tekä ti kɔ̱ŋ, cɛ tekä tin te raar, cɛ tekä tin te ni ti nɛn kɔn kɛ. Cɛ rɛ mi ɛn ta̱a̱ ran kɛɛliw tëë rɛy lɔaacdɛ, tëë kɛ car, tëë kɛ thopdɛ kɛ rɔ Kuoth. Mi ci raan lɔcdɛ ka̱m Kuoth kɛ nhiam, jɛn bi luɔt palä Kuɔth, jɛn bi ku la wi̱c wi̱c bä. Cikɛ tin te raar ɛlɔ̱ŋ kärɔ̱diɛn, tin dee lɛt ɛlɔ̱ŋ, tin dee Kuoth kɛ go̱o̱r. Ɛn dee ca ku lar gua̱a̱th mi wee bi kɔn ɛ wi̱c wiɛɛc ɛ, ci wee kɛ kɔn ti cuŋni kä ta̱a̱ cäk kɛ da̱a̱n. Ɣöö ca kɔn moc kɛ ciaŋ cuŋni rɛy maardan kɛ Kuoth. Gua̱a̱th ni kɔn ciaŋ cuŋni mi ci Kuoth a ka̱m kɔn jek, ba kɔn cu kuɛni kɛ kɔn nɛy ti lɛni cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ci kac dee lar. Panɛ kulɛ wä rɛy ciɛŋ min go̱o̱r Kuoth ɛ dee kɔn wä jɛ. Ba kɔn cu kuɛni ci kɔn cieŋ luɔ̱mni kɔn bi lɛ la̱t kä ci kɔn cieŋ gueeri bi lɛ liŋ. Ba kɔn cu kuɛni bi kɔn cu go̱o̱r luth Kuɔth kɛnɛ duali bi kɔn ɛ thiɛk ban dual kɛ jɛ. Banɛ cu go̱r ni pɛlikä ci kɔn bi lɛ go̱r ni cut. Bi cu di̱t ni lɔcdan kɛ ɣöö bi kɔn ɛ kɔ̱kiɛn luäk ci kɔn bi go̱r mi banɛ jek kɛ kɛ. Bi kɔn cu lan, bi kɔn cu go̱r luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci mam mi ba rɔny. Bi kɔn cu tekɛ cär ti thilɛ ti kɔ̱ŋ ti te thi̱n. Car mi ci guac. Gua̱th ɛmɛ lɔcdan bi la di̱t bä kɛ wä da̱rɛ inɛn lat kɛ ni ti jiɛk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ cɛk min go̱r kɔn gua̱th ɛmɛ dee kɔn ɛ nɛn kɛ kui̱ ram mi ca mi pal Kuoth dee cieŋ ɛ cuŋni kiɛ ram mi dee wä nhiam Kuɔth, ram mi yop ni Kuoth. Ram mi ca cɔl i̱ kuän cuŋni kiɛ thil bɛɛl, ram mi yop ŋut Kuɔth kä cieŋ rɛy cieŋ mi rɛl rɔ. Ram ɛmɔ ci gua̱n cuŋni kɛ ciaaŋdɛ. Gua̱n cuŋni kɛ ɣöö cɛ rɔ riet kɛ dueerkɛ. Min ca gɔ̱r kiɛ bi cio̱k wä rɔ bɛth in 14 diɛn go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn min nyɛl kɛ mi kuɛn kɔnɛ. Ibru ciök 12 bä 14. Mɛn ca lat kɔn thi̱n guamɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ. Panɛ jɛn ɣöö bia cieŋ kɛ mal kɛnɛ i̱ diaal kɛ ciaŋ mi rɛl rɔ. Kɛ ɣöö thil ram bi Kuäär ni Kuoth nɛn thil mal. Kɛ kui̱c ɛmɔ, tɔ do̱, jiök ni kɔn ni ram mi yom ŋut Kuɔth, ram mi cieŋ rɛy cieŋ mi rɛl rɔ, ram mi bi tekɛ mal kɛnɛ i̱ diaal. Ciɛ ram mi no̱o̱ŋ mal rɛydɛ, kä ciɛ ram mi no̱o̱ŋ ciaŋ cuŋni mi tekɛ jɛ gölkä, mi tekɛ jɛ a guac kɛ min ci Kuoth rial kɛ kui̱ nɛɛni kɛ tin nɔk jɛ. Ɛ ram mi gua̱n dueeri mi ri̱n rɔɔdɛ kä dueer kɛ. Kä ca Kuoth cu lät ikä kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ɛ jɛ ram min ca lar i̱ bi bɛ nhiam Kuɔth, nhiam Kuɔth kä bi Kuoth pal kɛ ciaŋ cuŋ wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mɛ tɛrɔ. Go̱r Kuoth ɛn ɛmɛ dee kɔn. Kɛ dee kɔn mëëŋ ni kɔn, dee kɔn kɛ nyɔk mi guic kɔn. Kɛ dee kɔn ɛ go̱r i̱ banɛ rɔ gaŋ bä kä ŋɔaani diaal tin dee kɔn wak jɔr kä Kuoth. Ŋu dee kɔn ɛ mɛk ni ciaŋ kɛ ciaŋ kɛ ciaŋ. Ɣöö bi kɔn Kuoth liak kiɛ ɣöö bi kɔn wä raar kä min go̱r Kuoth. Ŋuni tin dɔ̱ŋ ci dee ni gɔw rɛy tëëkɛ dan kɛ jɛn gua̱a̱th tɛm ŋɛm. Kä dee kɔn ran gaŋ kɛ i̱di. Riet dueeri go̱o̱ri nhök kä kɔn. Ku banɛ jɛ receive la muc bi kɔn nhɔk mi ce̱t kɔn muc. Ni ciaŋ, ni ciaŋ kɛ cäŋ, kɛ cäŋ, kɛ cäŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn ci Kuoth rialikä mi naŋ kɔn wi̱i̱ pa̱a̱m. Mi canɛ riet dueeri lo̱k bi kɔn jiɛɛn kä liak Kuɔth kɛ ciaŋ cuŋni. Banɛ cu pɛn jɔɔr kä min go̱o̱r Kuoth. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn puth mi canɛ riet dueeri mi canɛ jɛ nhɔk ba kɔn cɔl ni rial kɛ rɔ̱diɛn ti thil bɛɛl wee kɔn kam ciaŋ cuŋni kä ŋa̱than kɛ lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱i̱ jal gua̱a̱dan. A liak wee Kuoth ka la pal a rɛy nin tëëkdan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bi kɔn nhiam Kuɔth kɛ min gɔaa cɛ la̱r kɔn kä yɛ lɛ kɛ kɔn cu kɛ kɔn lip duɔ̱ɔ̱p bi wee kɔn wi̱i̱ pa̱a̱mdɛ mi rɛl palni. Lɛ wee ji̱ Kuoth dam mi gua̱n cuŋni kɛ ruany diaal ji̱ dan nɛy gua̱a̱th di̱t ɛ bok ni mɛ rɛl. Lɔcɛ tɛth Kuoth la kɛ wee ci gua̱a̱th pal ɛ mɛ rɛl rɔ i̱ lip nɛy gua̱a̱th di̱t kɛ riet dueeri kɛn nhökdä kɛ muc ji̱ kam nɛy kɛ lɛ ji̱ Kuoth. Lɔcɛ tɛth Kuoth nɛy ja ciaŋ cuŋni gua̱a̱th di̱t mi Yecu Kritho duk kɛ kui̱dä. Ŋäcnɛ Kuothdan ɣöö tëëkɛ lua̱ŋ mi dee nɛy gɛr rɛy ciɛŋ ilɛ i̱ duɔ̱p maarä dak ji̱ gua̱a̱r. Bo̱th nɛy gua̱a̱r ni tha̱a̱ŋ kɔŋ ti nhiamda. Ruany ti ti gua̱a̱r di̱n kɛnɛ ya̱ny diaal i̱ kueŋ piny gua̱a̱r di̱n ti cuɔm kɛ nɛy kɛ cuŋ rɛy cɛrɛ ni ciaŋ ba wä nhiam. Bo̱th kɛ ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ cäŋ dɔ̱ŋ wä nhiam. Ciöt Yecu Kuäär. Amen. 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 Thank you. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan